Maisie Luch le Aodach Brèige, air a sgrìobhadh le Lucy Cousins. Tha Maisie air fios fhaighinn gu pàrtaidh aodach brèige Tallulah. Dè an t-aodach brèige a chuireas i oirre? Tha i a' toirt sùil dhan bhogsa anns am bi i a' cumail a h-aodach brèige. Dh'fhaodadh i bhith na spùinneadair, ach tha Teàrlach a' dol ann mar spùinneadair. Dh'fhaodadh i bhith na bànrigh, ach tha Eddie a' dol ann mar rìgh. Dh'fhaodadh i bhith na smàladair, ach tha Cyril a' dol ann mar smàladair. Tha deagh smuain aig Maisie, nì aodach a dhuine ghnòthach. Tha càch aig taigh Tallulah mar-thà. An uair sin, cluinnidh iad an glag agus dè nochdas ach zebra? Ò, 's e th' ann ach Maisie. Tha am pàrtaidh a-nis a' tòiseachadh.